Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис фембӕлд горӕты цӕрджытимӕ ӕмӕ сын байхъуыста сӕ фарстатӕм. Фембӕлд уыд парти Иугонд Уӕрӕсе-йы регионалон хайады исӕнуаты. Адӕммӕ алыхуызон фарстатӕ уыд. Сӕ фылдӕр баст уыдысты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады куыстимӕ, фӕндӕгты уавӕримӕ, кӕртыты аивдзинады ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕ аразынимӕ. Зӕгъӕм, фарастаздзыд Иринӕ Исаковайы фӕнды, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы сырддоны алфамблаймӕ базилой ӕмӕ йӕ саив кӕной, уый. Йӕ зӕрдӕ риссы, сырдты цы уавӕры дарынц, ууыл дӕр. Албегаты Барис загъта, хъуыддагыл кӕй бакусдзӕн, уый. Ӕвзонг чызг та горӕты сӕргълӕууӕгӕй райста зӕрдылдарӕн лӕвар. Дыууӕ адӕймагмӕ уыди курдиат сӕ кӕртыты сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз саразын. Дзӕуджыхъӕуы разамынд куыд загъта, афтӕмӕй цӕттӕ сты горӕты цӕрджытӕн ӕххуыс кӕнын. Ӕлбегаты Барис зӕрдӕ бавӕрдта, алы фарстамӕ дӕр йӕ цӕст кӕй дардзӕн, уымӕй. Мы как-то обращались к нему. Афӕдзы рдӕг рацыд, нӕ курдиат нын куы сӕххӕст кодта, уӕдӕй. Нӕ кӕрты цӕрджытимӕ йӕм ӕрбацыдыстӕм нӕ зын уавӕрыл сахадын. Байхъуыста нӕм ӕмӕ къуыри фӕстӕ фарста лыггонд ӕрцыд. Горӕты разамонӕджы цӕрджытимӕ ӕргом ныхас кӕныны фӕтк тынг ахсджиаг у. Адӕймаджы дӕр ныфс ис, хицауад адӕммӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕй нӕ кӕсынц, уымӕй.